Bienveni dan topik konversasion e parey mo ti dir pli boner dan topik, azordi nou pou zwenn avek enn santez vokal e biensir la nou pou zwenn avek mamzel Tania Jeremie ki'nn zwenn mwa la bomatin, nou pou koz enn tipe lor tou dernieman nou tann bonpe single sorti kot li, ape sante, li fer boukou kolaborasion osi. E azordi nou pou koz avek Tania enn tipe, pou vwar bann santer dan Covid, bann santer, santez, bann la pa nou, bann la inn fer bann ti travay tanzantan, zot avoy enn deor, e nou, nou gagn sans tande. E mwa, ler mo tande, mo fer sir ki mo rod zot. Sesel, Tania inn zwenn mwa azordi, fer ou konfortab pou topik konversasion. Tania, bonzour. Bonzour, Carole. Kouma ou ete? Mo bien, mersi. Mwa osi, mo bien, bien, bien mem. Koumsi nou dir anform. Wi, mersi boukou pou sa linvitasion. Mersi osi, enn plezir, Tania. E parey mo dir, letan mo tann kiksoz sorti, li pas dan mo zorey, mwa, de trwa fwa, mo dir, ok. Mo bizin fer sir mo rode fason, rod kontak pou rod bann dimoun. Kontak, definitivman. Ya. E selman nou de, nou ti ena kontak depi lontan, lontan. Oparavan nou koumans koze. E mo'nn gard ou kontak. E toudabor, pa nouvo dan lamizik, nou tou nou konn Tania depi bien lontan mem. Nou pou al enn tipe, nou, lor sa bann dernie kiksoz ki nou pe tande sorti kot Tania. Avan sa, nou ena bann sanson ki'nn kolabore, enn ki ti bon mem, se L'explosion L'amour avek Ian Kid. Ian Kid, yes. Nou trouv ou avek Elijah, nou trouv ou avek ta kolaborasion. E tou dernieman la, nou tann enn ki pe sorti, ki pe fer pa mal de soz, parey nou dir, pa mal, pa plito enpe sikse, me selman fraka, hein? Wi. Pa mal fraka, se sa sanson Kesou ki partou kot ou pase ou tande. Tou dimoun. Annou koumans avek li mem, li, Kesou. Ok. So, Kesou li mem, li enn morso ki mo ti ekrir letan mo ti pe etidie. Ekrir ou mem sa? Wi, mo'nn ekrir mwa mem. Li pa vreman enn zistwar, akoz boukou dimoun i krwar pou dir, par exanp, letan zot ekout sa Kesou, telman so bann kiksoz ladan, li detaye, ki li enn zistwar, enn lavi enn dimoun. Me selman, sa i ti sa direksion ki mo ti pe ale ler mo ti pe ekrir sa sanson, vreman, wi. So, li enn mo ki mo ti come across letan ki mo ti pe koumsi search online. Par exanp, bann mo ki ou kapav dir enn dimoun ki ou kontan dan ou lavi, enn dimoun ki spesial dan ou lavi, li kapav enn madam oubien enn misie, me selman dan sa sanson li mem li, la, li enn mal. Ou zwe avek mo, Tania, dan sa sanson. Ou zwe avek mo, wi, enn kantite. Koumsi mo dir, mo ti anvi enn sanson soulful, ki kapav fer enn linpak, koumsi ki pe koz enn zistwar tou par deryer. E an realite, boukou dimoun kapav relate avek. Wi. Be, enn zoli sanson, Tania. Mwa, mo'nn ekout sa sanson de trwa fwa, de trwa fwa, e lor FM ou tann li pe zwe, ena mem bann dimoun ki zwe pou zot kamarad, zot ti a kontan sa sanson, li zwe pou sa dimoun, me selman ou mem, ou Tania, mo pou demann ou la, eski enn vre zistwar sa? Li pa enn vre zistwar, enn zistwar ki'nn gagn kree, me selman li kapav enn zistwar ki dimoun li kapav relate avek, mo kapav dir. Well, li kapav enn vre zistwar pou enn dimoun. Yes. Akoz ena dimoun vreman, zot trouv zot, koumsi dir Tania, sa sanson, mo vwar mwa dan sa sanson ki Tania inn sante. Wi. E sa enn ler, li bann kiksoz ki artis koumsi nou devret mazine, letan koumsi pou nou tous leker, pou nou konpran sa ki fer sa sanson vinn enn sikse oubien ki fer li fer fraka dan lavi dimoun, mo kapav dir. E zisteman, mwa, mo ti dir ou, ler ou vini, fodre ou amenn sa lyrics Kesou pou mwa, pou nou kapav konpran li bien. Wi. Lyrics Kesou dan mo lame. E nou pou pas enn tipe la, mo toudabor, Kesou ek Kezann. Lekel Kesou, lekel Kezann? So, Kesou, li sa mo ki mo ti come across. Parey si ou pou search online, ou pou war Kesou, li pou dir ou kouma someone very special, your loved one, your wife, your husband. So, ki manier ou kouma pe Kezann? Prezan letan mo mazine, Kesou, sa male. So, in terms of female, koumsi ki mem mo kapav fer li. Kesa, Keza, koumsi li pa kiksoz ki catchy. Mo mazin Anne is a name, koumsi ki boukou dimoun i servi, kreol, feminin. Koumsi, feminin, wi. Anne li enn mo feminin. So, li ti kapav vinn Kesann. Me selman Kesann li too English, mo kapav dir. So, mo fer li kreol, la mo fer li Kezann. Kezann. Wi, sa son feminin koumsi, ki mo kapav dir, ki debout obor sa Kesou koumsi. Mo tann li, mo dir Kezann. Ler mo sante, mo dir Kezann mem. E la, letan ou amenn mwa, mo dir, ah, Kezann. Kezann. Savedir Kesou, sa mal. Sa mal de sa sanson, wi. E la, apre, Kezann, i sa feminin de sa sanson. Si nou pral enn pe lor limem, Kesou limem, Tania, mo pou pran son refren, kot li dir, "Mo bezwin admet, mo kontan ou koumsi mo premie, wi, ou mo lamoure, ki mo pa oule kite, sa santiman i reel, wi, Kezann ki pe sante, an se moman, mo oule ou tann mo lavwa, Kesou." Ann enn tipe de sa refren limem. Ok, so la, sa femel, li koumsi, mo pou adres li koumsa, li koumsi anvi sa dimoun i tann son lavwa. Sa femel, li, i koumsi, i pa son premie sa dimoun, i pa son premie lamoure, me selman i pe ena sa santiman koumsi sa dimoun i son premie mem. So, mo anvi ou tann mo lavwa, ki sa santiman ki mo ena pou ou koumsi, i vreman enn ki pa kapav explike koumsi, enn kiksoz ki inik, ki ou pa'nn zame santi koumsa parey avan, koumsi, mo kapav dir, wi. Enn tipe emosionel tou, tre long tou, letan ou pe gete. Yes. Mo koumsi, letan mo tann li premie fwa, mo letan mo tann sanson premie fwa, mo kontan sant de fwa. Fim osi mo fer sa, mo get de fwa, trwa fwa pou mo konpran. Li inportan. Me letan ou ekout li, sirtou kan ou pran son refren avek ou bann vers ki swiv, ou larm ase dan ou lizie. Wi, wi, wi. Ou tre emosionel. Wi. Sa e son direksion, wi. Apre, si mo pran sa line, "Mo'nn tatou mo lebra maye avek enn letker." Wi. Prezan, sa dimoun, koumsi telman mo kontan ou, mo'nn met enn letker lor mo lebra akoz ou mo Kesou. Konpran? So, sa i dan sa laliny. Koumsi la, ou pe gete, se Kesou ki met enn letker? Non. Kezann ki met, wi, Kezann ki met sa letker, akoz li kontan Kesou. Wi. Si Kesou ti vreman pe kapav tande koumsi ki Tania pe dir, ou ki dan lakour, si ou pe swiv nou la bomatin, si ou'nn gagn sans tann sa sanson Kesou, i vo lapenn si ou'nn tande, me selman toudmem, Tania pankor pare avek son videoklip pou li kapav montre nou direksion kote sa sanson pe ale. Li tre zoli, parey nou dir. Zour videoklip sa sorti, me selman li dan prosedir pe kwi la, parey li pe dir mwa, zour li pou sorti, nou a kapav war li pli bien ki letan ou pe zis tann son audio dan ou zorey. Wi. Anou bouz prezan lor bann lezot sanson, Tania, ki nou'nn tann ou pe sante. Ok. Bon, pa mal singles pe sorti, Kat Divan i sa lot ki mo'nn tann ou pe sante. Ok, Kat Divan i enn reinterpretasion, parey nou tou nou kone. Enn repriz. Wi. Mo krwar nou tou nou'nn tann li avan, me selman mo ti swazir li akoz mo'nn tann li boukou dan lakour limem. E mo'nn kontan manier sa dimoun ki ti, mo krwar, oter konpoziter, si mo mazinn bien, ti France Monté. Mo'nn inpe bliye lekel ki ti fer sa premie version limem. Me selman, mo'nn tann li boukou dan lakour, lor radio, e se sa ki akoz apre mo ti demann permision pou mo kapav refer li. Yes. E ou pa'nn tro sanz li dan enn version, mo'nn ekoute, ou'nn tant pou kit li sa mem melodi, wi, mo pou mo, e ou pa'nn tro sanz li. Tro bann dimoun ki pran repriz, zot pou met enn zepis avek, ki pou fer li, kone? Mwa, mo krwar letan, koumsi, dan mo lopinion pou mwa, par exanp, si mo pou refer sanson, e mo war pou dir, mo lavwa ki vinn sa zepis. So, lafason interpret li. Mo pa tro le sanz li, tir son orizinalite avek, akoz mo kontan sanson manier li ti ete. E samem sa rezon ki mo'nn kit li koumsi manier li ete, son melodi, son parol, mo'nn zis, mo'nn interpret li dapre mo melodi, mo fason pou mwa, mo lavwa pou mwa, koumsi. Wi. E si nou bouz enn lot sanson, mo retourn enn tipe pli an aryer, Lexplosion Lamour, i sa enn sanson, li ki'nn fer bann fraka mem, li, parol, parol ansam avek Iron Kid, e eski samem sa ki'nn amenn ou ver direksion pou ankor enn avek Iron Kid, apepre lor mem loptik, lor mem lanpler? Ok. Kondision. Wi. Letan nou pe get Tania enn ler, mo kone pou dir boukou dimoun i dir Tania i sant boukou so lamour. E mo krwar sa i inpe koumsi kwa ki diriz mwa ver sa bann kalite morso enn ler. So, Lexplosion Lamour inn fer bien, yes, boukou dimoun inn kontan. E kekfwa, Iron Kid osi, li inn santi pou dir dan sa kalite topik, koumsi ki nou kapav sot lor la, ki i war li pli alez pou sot avek Tania. So, sa lot sanson ki ti fer mo ekoute, son dernie album, i osi about lamour mem, mo krwar, i plito koumsi anver maryaz. So, wi, mo krwar li kekfwa enn direksion pou nou al ver sa enn dernie ki nou'nn fer la. Akoz Tania i kontan sant lamour? Mo pa kone, mo pa manti ou, wi, enn kiksoz ki difisil pou dir, koumsi mo pa war mo pe sorti dan sa topik vreman, akoz mo war li ki mo pli kapav alez e pli kapav sante. Akoz mo lavwa, mo konsider li kouma enn lavwa enpe soulful, mo kapav dir. So, soulful always goes avek love, yes. Ou tre amoure, savedir. Yes. La, Tania, konfirme la, ou tre amoure. Samem ki al dan sanson lamour enn tipe. Anou pran bann text ki koumans tonbe. Li dir, "Bonzour, Carole. Bonzour, Tania." Se tou ki dir. Oh, kontan la, bonzour. Bomatin, li dir, "Bonzour, Tania." Mo mazine li eksite. "Bonzour, Tania. Much love to you, to your music." Li bien zoli, parey ou mem. Li zoli. "God bless you, Tania." E si mo pran ankor enn, "Bonzour, Carole. Bonzour, Tania," avek enn kat fwa Y. Me si bann dimoun, mo krwar zot kontan la bomatin pou vwar ou, se tou, e se tou. Mo pa kone si zot pe text nou, si zot text pa'nn termine, me selman samem tou ki mo pe gagne pou lemoman. Si zot pe vreman text nou, text nou antie, kouma mo pe gagn li antie, mo gagn zis bann bout. Lot kolaborasion ankor, apar avek Iron Kid, nou'nn tann ou avek Elijah. Ok. De trwa sanson zot inn fer avek Elijah depi oparavan mem, me selman enn la, tou dernieman, sa enn ki pe tape la, se Draze Vole. Mo osi, mo tre kontan sa sanson. Kontan pou Draze Vole? Fransman, well, nou de Elijah, nou ena relasion, wi, nou ena relasion dan lamizik enn bon pe letan, so samem sa, nou fer bon pe kolaborasion. Draze Vole, li mem li, son rezon akoz li kourt, se akoz ou pou anvi ankor, parey ou manz enn draze, ou manz enn draze, ou anvi enn lot, koumsi. Sa gou sitan bon ki ou anvi enn lot. Toulede sa dimoun, li ena zot dimoun, parey mo krwar, si mo rapel bien dan sa sanson, li dir, nou toulede nou dan mem team, mo ena pou ou, mo ena pou mwa, wi. Samem sa, sa team ki nou ladan, se ki sakenn li ena son dimoun. Me selman, enn-enn nou vol kamarad enn ti kou. Koumsi, sa draze, nou bizin vole, ou bizin vey lokazion, koumsi pou vol sa draze, wi. E li ankor dou, koumsi ziska ozordi, napa nanye ki'nn plat. E li, Elijah vini, dir, akoz ki plat? Sipoze dou sa draze, sipoze dou, wi. Akoz ki plat? E lager koumsi sa. Apre, mo dir li pou dir, napa nanye ki'nn plat pou mwa, li ankor dou mem. Kekfwa ou labous ki'nn plat, kekfwa pou ou ki'nn plat, wi. Tou sa. Letan selman ou gete dimoun, li dir draze vole pli dou ki draze aste. Aste, wi. Prezan letan mo tann sa, sa mo dir, be li dir plat. Draze vole sipoze pli dou, zot. Exakteman. Apre Tania, ou sorti dan Draze Vole, nou tann enn lot lexplozion ankor. Set fwa si ou vini avek Clive, avek Joseph Sinon, Celia. Ok. Tou dernieman la. Sa, li enn morso, mo krwar, li osi, li enn repriz, parey ou dir li. Par enn artis morisien, si mo pa tronpe. Li gagn interprete, mo krwar, osi par Marie-Antoinette Dodin avan, enn zoli repriz. Apre, Clive avek Joseph Sinon ti swazir mwa pou fer sa. E letan zot, mo ti pe refer sa, zot koumsi dir mwa, koumsi ou krwar ou pe vinn parey sa orizinal mem, so, donn ou prop kouler ladan. E mo krwar sa enn morso ki pou fer vreman bien lor Moris, e li pe aktielman fer vreman bien. Li pe fer aktielman fer bien. Ou'nn vwar ou koumsi letan ou fer bann repriz, hein? Ou'nn vwar ou koumsi ou antre dan sa soulie koumsi pou al parey, anou pran Celia, hein? E tipikman morisien, li, Daniel Delort, son orizinal. Koumsi ou'nn vwar ou pe antre pou fer mem parey? Mwa, mo open koumsi avek bann nouvo challenge, bann nouvo kalite sanson, bann nouvo, kouma nou kapav dir, bann lalang koumsi parey morisien. So, mo met mo lekor dan sa, dan pozision morisien pe sante mem koumsi mo sey interpret li dan zot fason mem, pou nou kapav ariv enpe kot sa market laba, mo kapav dir. E kan mo kit li enpe kreol, me selman anmemtan, mo azout sa ti latous morisien avek, koumsi mo sey. Wi, ou tourn enn tigit. Ou tourn enn tigit parey sa morisien mem, koumsi zis pou fer zot kone, pou dir, nou apresie zot, nou osi, koumsi sa bann morso ki nou fer, li ava ariv kot zot osi, pou zot antann. E si sa inn bien gagn apresie, ou bann sanson avan mem, la mo pou koz lor Lamour Inposib, ki nou pou gagn sans vwar enn tipe la, Lamour Inposib, li osi, li inn gagn touse, dimoun inn apresie kantite sa enn. Lamour Inposib, mo krwar, sa videoklip ki'nn gagn plis views lor YouTube, online, inn fer mwa vreman fier. Ankor, mo pou repete, li enn zoli travay ki ti gagn ekrir par Easy D, Daniel Vadivelo. Wi. E ti gagn sante par momem. Avan nou ti fer enn version avek Shadrock, me apre, vi ki Shadrock ti bizin ale, mo ti bizin fer sa version mwa tousel, e la, inn tape, mo krwar, depi 2013, 2014, sa ankor zoli ziska prezan. Wi. E Sesel, si ou pe regard nou la bomatin, se samem sa ki nou pou fer zot regarde la bomatin, Lamour Inposib, ki nou invit zot pou swiv. Mo anvi kone ki dan ou lespri pe dir. Mo anvi kone ki ou dezir. Mo anvi kone, eski ou anvi kone tou sa ki mo pe santi? Baby, mo pe tonm amoure avek ou. Ou, sa santiman la ou ti anvoy mwa, napa lot pli gou. Oh, la fason ki ou anbras mwa, napa lot pli dou. Oh, zis get mwa san bizin tous mwa, mo fini sou ek lamour. Zis parey soley bizin kouse, zis parey lapli bizin arete. Depi sa premie hello, mo ti kone mo pou tonm amoure, amoure. Ou parol dou ti fer mo reve, ou kares ti tap mo leker ek elektrisite. Ou sourir ti fer mo seve danse. La ou vinn mo loksizenn, san ou mo pa kapav respire. Baby, mo pe tonm amoure avek ou. Ou, sa santiman la ou ti anvoy mwa, napa lot pli gou. Oh, la fason ki ou anbras mwa, napa lot pli dou. Oh, zis get mwa san bizin tous mwa, mo fini sou ek lamour. Avek ou mo remarke lavi pli zoli. Napa lapenn ni stres, nou mem dans dan lapli. Sa lamour isi tan for, mo fini dir mo fami. Parey Paul ek Virginie, nou lamour fini gagn beni. Ni Chris Brown pa pou fer mo anvi kit li. Mo fini war pou mo e Bondie ki'nn anvoy li. Mo fini fer mo desizion pou marye avek li. E mo'nn deside pou li vinn papa mo piti. Baby, mo pe tonm amoure avek ou. Ou, sa santiman la ou ti anvoy mwa, napa lot pli gou. Oh, la fason ki ou anbras mwa, napa lot pli dou. Oh, zis get mwa san bizin tous mwa, mo fini sou ek lamour. La ou'nn ale parey Bob Marley ki reggae. Pa pe kapav san pran ou dan so lebra pe karese. Babe, mo pe tonm amoure Tania, sa, li dir mwa, si pa tronpe, 2014 oubien boner 2015, enn tre zoli sanson, ankor zoli ziska prezan, Tania. Yes, li vreman enn morso, mo krwar ki ti met mwa laba deor dan sa lamizik mem, dan lot platform lamizik. Ann koz enn kou lor sa lavwa Tania prezan, ki tou dimoun i koz lor la, kot ou, si ou pou fer enn slow, si ou pou fer enn soul, mem si ou pe al dan enn balad, ou pe al dan enn sega, sa lavwa Tania, koumsi i kalm, mo kapav dir sa, i dous, i ena sa lazwa ladan toultan. Ok. Fransman, lavwa, mo pa kone kote sorti avek. Yo dir ou kouma i ena ki'nn practice, i ena ki'nn train, i ena ki'nn ne avek. Mo pe imazine, kekfwa pou mwa, mo ne avek, akoz depi tipti mem, mo'nn koumanse dan lamizik. So, mo mama, i sant inpe, letan mo ekout li, mo war li koumsi tou lazourne, tou so bann not, so bann kiksoz i gagn bien. E fransman, dir ou, dan mo fami, napa ankor dimoun ki fer lamizik? Lamizik. Zis ou? Wi, zis mwa dan mo fami ki fer lamizik. Normalman, sa zafer lamizik, fami pros, i teni dan fami, sa. Wi. Me ki manier ou'nn sorti koumsi ou al laba ou? Fransman, pa kone. Se mama mwa mem ki ti apiy mwa pou mo kapav fer bien dan lamizik, ki ti koumans pous mwa dan Twinkle Little Star, dan Children's Choir. Apre, from then, mo krwar, an grandisan, mo'nn kontign ladan. Ou'nn kontign mem ladan. Wi. Tania, letan ou tann bann dimoun andeor pe tann ou sanson, ki zot pe dir, ki ou tande dan ou zorey? Mo tann sa fi ena zoli lavwa, ki manier i sante, kote i tir sa lavwa, lekel ki, kone, koumsi zot dir tou morso ki i fer, i zoli, mem i pa vinn enn sikse, me selman ena dimoun ki toultan dir ou kouma sa sanson i kontan, kontan manier ou'nn interpret li, diferan kalite. Wi, diferan kalite, mo kapav dir. Savedir depi ler ou'nn koumans sante ziska la, avek tou dernieman la, ou'nn vwar sa levolision dan oumem, ek ou lavwa, avek tou kiksoz? Wi, definitivman, mo kapav dir mo lavwa inn sorti, i ti tann. E la, koumsi, wi, la inn vinn, mwa, li vinn pli matir, koumsi an grandisan, e mwa mem, mo pa ti expekte, koumsi bann not, bann fason sante koumsi mo ti kapav fer. Wi. Letan ou dir bann not, bann ekri, eski Tania i sa dimoun, i sa santez ki asize pou ekri ek enn bolpenn, pou enn bon pe letan, pou ale 3, 4 er-tan avek enn papie, avek enn bolpenn? Fransman, pou mwa, li pa mars koumsa, hein. Par exanp, mo pa pou kapav ale dir, la, mo pou ale ekri enn sanson, mo pou pran enn bolpenn ek enn papie, mo pou ekri. Non. Ki manier li marse pou ou? Pou mwa, mo kapav pe fer ninport ki kiksoz. Mwa, dimoun ki kontan ek mo telefonn, definitivman, mo krwar inn vinn enn adiksion. So, si... Ou pa kapav viv san telefonn? Wi, wi, mo kapav met li koumsa. Akoz inn toultan la ek mwa koumsi. So, mo kapav pe fer enn kiksoz, zis enn ide vini dan mo, enn melodi vini dan mo latet. Prezan la, mo pran mo telefonn, mo pou rekorde. So, kan, ou rekord sa ki vini la? Wi, sa ki vini dan mo lespri, mo pou rekorde. An santan oubien an ekri? An santan, koumsi lor mo voice recorder, lor mo telefonn. E apre sa la, si vinn enn parol, mo pou met sa parol, ok, li pa vinn antie, koumsi mo hum, apre mo gagn sa bout, apre mo kontigne. Apre pli tar, mo go back. Antretan, mo ti fer sa, e sa ki vinn enn sanson demin. Koumsa ki mo ekri, mwa. Apre la, mo kontigne, mo dir, be sa, ok. Sa i antre koumsa, fer enn tipe resers, kwa ki bann mo ki tonm an relasion avek sa ki mo ti pe mazine, sa melodi, kote mo kapav amenn sa, eski mo krwar mo anvi, enn dimoun pou anvi tann sa. So, koumsa ki mo ekri mo bann morso. E kapav teknolozi ki pe fer bann santer, santez al ver koumsa, me selman tre pe santer, artis ki mo pe zwenn, ki zot pe dir zot pe asize actually pou zot ekri. Ena ki al dan studio, i freestyle. Fransman, freestyle pa vreman pou mwa, mo koumsi. Kan i vinn enn melodi dan mo latet, apre mo rekord li, mo still bizin form, koumsi aranz li avan ki mo al dan studio. Wi, selman mo krwar pou dir bann ki kapav zis ale fer li dan studio, sa i enn gift, sa osi. Zot gifted. Wi, zot gifted. Ok, nou pran enpe text. Bonzour Carole, bonzour Tania, bonzour osi. Enn kestion, eski Tania, ou ena enn manm ou fami ki dan lamizik, ki'nn inspir ou pou sante? Inn reponn sa, ou pou reponn ankor enn ti kou? Wi, definitivman. Mo mama i sante, me selman, zeneralman, napa personn dan mo lamizik. Dan mo fami, sorry, ki fer lamizik. Zis li mem ki sante, li al ver sa direksion. Bonzour Carole, bonzour Tania. Kontan pou war ou ozordi e tann ou ozordi. Keep on the good work with beautiful voice. Kontigne donn nou sa ki bon. Your big fan number one Zelaz sa. Mersi Zelaz. Ok. Li dir big fan number one. Zelaz, mo konn li. Ou konn li? Yes. Sa, li dir, bonzour, Carole, bon, dir nou lokal, parey, pa mo pou li parey mete, hein? Ok. Dir nou lokal star, blas enn zoli clips pou nou. Mo mazine si ou pe koz lor Kesou, li dan pipeline, parey nou dir, pe gagn kwit, tre biento, Tania ava fer nou gagne, me selman li amenn enn pou partaz avek nou. Pa konmela taler sa, ki nou pou blas, parey ou dir. E ankor enn lot, li dir, bonzour Carole and Tania, bonzour. Mo ti a kontan revwar sa clips sikse ek enn lexplikasion. Mo vreman kontan sa sanson. Mo enn fan fidel sorti La Digue. Bann dimoun La Digue inn leve. Ok. Tania. Zot inn leve la. Zot pe ekout nou la bomatin. Mo mazine ou pe dir Kesou mem, letan ou pe dir sa clips ki nou pe koz lor la, ki Tania, parey nou dir, li dan pipeline, ki pe vini. E ti a kontan enn lexplikasion, mo pa kone si ou fek zwenn nou. Nou ti pe koz lor Kesou, akoz lyrics ti amenn nou, nou ti pe koz enn tipe lor la, e tou dimoun li kapav war li dan soulie Kesou, parey nou dir. Si mo pran ankor enn lot, li dir, BZS, all the best pou ou, Tania, ou vreman fer li natirel. Sa li enn don ki Bondie inn donn ou, kontigne donn nou sa ki bon mem, sorti kot enn nou fan fidel, Shannon Payet. Kisses. Ah, Shannon. Li met kisses avek bann, ok, kone la, met kisses, bann ti emoticons ki vinn avek. Mersi. Parey inn mete. Tou sa letan Tania pe sante, enn sel dimoun ki'nn gagn sans sorti dan fami pou al ver lamizik. Nou tann ou sante, sante, sante. Mwa, enn de landrwa ki mo'nn ale, mo'nn war ou pe perform, pe koz avan Covid la. Zame mo'nn war Tania tous okenn linstriman lamizik. Eski Tania i tous okenn linstriman lamizik? Mo bizin demann ou sa kestion. Enn letan, mo ti pe sey aprann gitar. Letan mo ti dan latroup lazenes. E selman apre, eventually, ou kone, akoz si ou pou fer de kiksoz, letan ou dan lamizik, li enpe difisil. Difisil. Konpran? Akoz gitar osi ou bizin, linstriman ou bizin dan letan pou aprann li. E fransman dir ou, linstriman ki mo ti a voudre aprann li piano. Akoz enn mo bann model, mo bann role model, mo kapav dir international, li Alicia Keys. Mo ti pe demann ou sa, akoz sel santez international ki fer sa, se Alicia Keys. E letan mo ekout so bann interpretasion avek son piano, li vreman zoli, mo kapav dir, koumsi mem, li natirel mem. So, mo krwar, kekfwa, mo kone letan pou aprann, mo krwar mo pa tro vie. Pa vie, Tania, ou kapav aprann. Wi. Akoz si Alicia Keys inn fer li ziska prezan, e mo krwar sa li enn son, li model sa, akoz mo pa zame war li pe sante san sa piano, mwa, wi, wi, tanzantan li avek, koumsi sa i fer li inik. Wi, dan Eski pou dir Tania, se Alicia Keys ki ou kapav dir ou likonn? Wi, wi. Internationalman, wi. Yes. Definitivman. Se sa ki amenn ou ver sa, oubien depi avan mem, Tania ti la? Depi avan mem, mo ti ekout li, Alicia Keys, mwa. So, mo'nn ekout so bann sanson, an grandisan, an alan dan lamizik. So, kekfwa, dan enn sans, inn pous mwa enpe pou fer enpe bann soulful music, mo kapav dir, wi. E Tania, la Covid la, hein? Mo mazine ou'nn gagn sans travay lor bann single, samem ki pe sorti enn deryer lot. Me selman letan Covid li deside disparet, akoz inn aparet li. Yeah. Letan li deside disparet, eski nou pou tann Tania pe perform dan kek show mizikal, spektak mizikal, dan ninport landrwa koumsa? Definitivman, mo napa nide arete dan lamizik. Mo kontan lamizik, mo kontan ekri, mo kontan perform. Konfirme sa, hein, pa pou arete dan lamizik, hein? Konfirme, pa pou arete. Koumsi mo anvi kontigne mem, mwa, akoz mo war pou dir, mem si, koumsi, isi nou napa sitan sa sipor, me selman si ou kontan fer lamizik, ou pou kontigne ladan. E mwa, mo'nn fer enn travay, mo'nn donn mo bann fans, mem pa boukou, ler mo ti pe etidie dan bann lane avan, koumsi. So, mo kapav kontigne. Wi, e mo anvi kontigne dan lamizik. E ta letan pou ale, Tania, pou sa. Wi, mo pe. Ou'nn koz sipor, letan ou dir mem si pa gagn boukou sipor. E laba, enn tigit nou la? Koumsi, isi, nou demann boukou sipor finansielman, apre fason pou pous nou. Kekfwa se koumsi nou ti gagn sa bann, ki nou ti gagn ase resours. Koumsa, mo krwar nou ti pou al pli lwin dan lamizik. Nou pe dir resours, finans, oubien? Finans, fason, studio inn vinn enn kou, konbien la, mo konpran pou dir tou dimoun avek sa Covid, zot pe sey, kone nou tou nou pe sey rod nou lavi, bann producer osi. Pa tou enn boug selman. Wi, pa tou. So, sakenn i bizin so kote. So, nou bizin sipor toulede kote. Akoz tousala i form parti dan lamizik. Ou bizin from start to end, ou bizin mazine sa ki fer ou CD, sa ki fer ou sanson, sa ki met backing, tousala, i enn kou. So, mo kapav konpran ek sa letan la ki manier artis pe soufer, koumsi, enn kantite. Tania, ou'nn etabli dan lamizik, ou, tan ou'nn koz studio, savedir ou kone ki douler enn artis, parey ou santez ki pou fer album, mwa, mo pa enn artis, mo pa enn santez, mo kone ki douler enn artis i pas ladan. Si ou napa 50 000 roupi, pa pou mete album ater. Wi. Vreman mal. Oubien. Oubien, bon, bien. Me selman letan ou pe gete dan tou sa studio, eski prezan i vedir ki ou koman sa santez, ou bizin war ou pe al fer enn swa dan studio? Definitivman, wi. Artis, pou zot kapav fer enpe lamizik la, mo panse zot pou al kot i pli afordab pou zot, sa ki pe rod kalite, ki kapav afford kalite, zot pou al dan sa studio ki zot pou gagn sa kalite, me selman, definitivman, i pou vinn ek enn kou. So, swa i pou definitivman bizin antre la, wi. Derniereman la, resaman, ou bann singles ki ou'nn fer sorti, ki studio ki ou'nn travay avek? Well, mo'nn travay for avek Da Real Thing, me selman, par exanp, bann kolaborasion parey mo'nn dir ou, pou Henny Kayanki, inn kot limem, Celia inn gagn fer par Ruben. Ruben osi. So, diferan. Koumsi mo pa, par exanp, si mo'nn met mo lide, mo pou fer enn kiksoz, si mo travay plis ek Da Real, me selman si enn dimoun i dir mwa, travay nou pou fer kot Ruben, mo pa tro choosy in terms of studio, mo pou ale, mo pou fer li. As long as zot kapav afford li, sipoze ok. Wi, sipoze ok. Yes. E nou lot sanson ki nou pou fer Sesel vwar la bomatin, se Un jour ou a trouve, enn lot, enn espes parey ki soumem, letan ou pe dir dan limem, la ou pe gete, e li son zistwar li osi, parey, koumsi bann mo ki ou'nn zwe avek mo, mo kapav dir maryaz, metisaz mo, pou fer sa sanson vinn enn sanson parey li ete. Wi. Ale, Un jour ou a trouve. Wi, e osi enn morso ki mo'nn ekrir enpe letan, wi. Mo krwar sa morso, si mo pa tronpe, mo ti record kot Extra Big, e avek son le nou ti formil sa sanson. Wi. So, i pa vreman, mo pou dir ki pa son antie, son konpozision, i pa zis mwa. Mo'nn travay ansam avek Extra pou kapav fer li vinn bien. Wi. Alafin di zour, fri inn raporte. Wi, wi. Sesel, ler mo dir fri inn raporte, sa ki mo invit ou la pou vwar, letan nou dir, ale, Un jour ou a trouve. Mo ti'nn met tou mo konfians dan ou, prezan mo nepli kapav kont lor ou. Mo pa kapav sanz manier ou santi, me sa ki mo kone, vre lamour pa kapav forse. Ale, ale ou, un jour ou a trouve. Mo pou bliye, bliye si ou'nn deza existe. Ale soule, ale, ale ou, un jour ou a trouve. Seri, akoz ou fer mwa mal. Seri, akoz ou fer mwa mal. Mo leker ki fer mal. Ouh, leker ki fer mal. Ouh, mo'nn eseye fer tou posib pou anpes sa relasion perdi lekilib. Pandan enn lot, me ou pa les mwa lib. La prezan tou inn inposib. Me si mwa ki ti ape fer sa bann zafer, eski ou pa ti pou santi ou enn manier? Mo pa bizin montre kantite mo soufer, ni ki mo plonze dan lasoufrans, dan douler. Ale, ale ou, un jour ou a trouve. Mo pou bliye, bliye si ou'nn deza existe. Ale soule, ale, ale ou, un jour ou a trouve. Seri, akoz ou fer mwa mal. Seri, akoz ou fer mwa mal. Mo leker ki fer mal. Ouh, leker ki fer mal. Ouh. Mo nepli kone ki mo pe espere, sa ki mo pe espere, mo'nn fini war. La mo la mem dan kwin, pe esper demin, wa dir mwa ki demin pou amene. Mo larm ape koule, krwar mwa pa pe fer pa expre. Kantite lannwit mo'nn priye ki ou a sanze. Ale, ale ou enn zour a trouve. Mo pou bliye, bliye si ou'nn deza existe. Ale si oule ale, ale ou enn zour a trouve. Seri, akoz ou fer mwa mal? Seri, akoz ou fer mwa mal? Mo leker ki fer mal. Mo leker ki fer mal. Leker ki fer mal. Ouh, leker ki fer mal. Seri, akoz ou fer mwa mal, mo leker ki fer mal, bann sanson lamour e bann mo ki pwisan. Mo kapav dir, koumsi kot li tape, vre fer leker fer mal. Wi. Tous, koumsi tous zot mem laba, deor. Li fer bann dimoun vreman, vreman emosionel. Annou pran de text, Tania. Bonzour, pou dir laverite, Tania is one of the best Seychelloise female artists. So lavwa i bon, bon, bon. Trwa fwa bon, hein? Bon, bon, bon. Sa enn konpliman. E si mo pa ankor enn, li dir, "Bonzour les girls." Bonzour osi. Bonzour. Paret ki label Tania ek so zoli lavwa, swadizan pa aparet souvan lor stage. Si sa i vre, akoz sa? Otherwise, take care on this beautiful body and keep on doing the good work. Bonn zourne. Ena kestion la de Tania, hein? Li dir Tania, li bel avek so zoli lavwa, selman li pa aparet souvan lor stage. Ah, ok. Eski sa i vre? Well, mo krwar kekfwa si pe dir mwa on stage, kekfwa li pe dir mwa bann gran konser. Mo mazine bann performans. Wi, bann performans. Mwa, mo war mwa, over the years, mo'nn fer plis bann party, bann host. Me selman, you would be surprised ki mannyer mo'nn gagn plis, koumsi bann gigs Moris, lezot landrwa, Rodrig, ki Sesel, koumsi mo kapav dir. Ah wi? Wi. So, isi mo bann performans, kekfwa, i plis dan bann ti gathering, bann gran konser, pa vreman. I guess, kekfwa sa ki sa dimoun pe dir. Me selman avek sa letan osi la. Pa fasil. Wi, kekfwa dimoun inn bliye osi. Selman la, avek lakantite sanson ki ou ena, Tania, zour Covid ale, parey nou dir, ou pou kapav rakle detrwa pou ou kapav fer enn show enn tan, enn tan edmi prezan. Oh wi, definitivman. Apre osi, dan bann lane avan, mo ti pe etidie. So, mo pa ti isi. Sa mem, mo pa tro souvan lor stage, mo pa tro souvan lor stage. So, mo fason ki mo ti pe sey konekte avek mo bann fan, se atraver enn release of enn single, enn collab, koumsa. Pou dir Tania ankor la. Wi, fer zot kone pou dir mo ankor la. La, letan mo'nn tourne, Covid. Tania i la. Ler Tania i tourne, Covid. E sa, mo fer sorti toudmem, ti a ti. Enn lot text, bonzour Carole, enn big up pou Tania, enn parmi bann zenn artis fi lokal pli talante, mo dakor avek ou. More music soon, hopefully, stay humble. Li demande si more music soon, ki ou pou dir li? Definitivman. Ena kiksoz pe kwi? Selman pa album, avek sa letan la, single, savedir la? Wi, zis single, bann ti, ti single, koumsi pou kontigne kit zot dan sa. Pou touch base, pou dir, ou kone, Tania ankor la, li. Wi. Tanzantan nou tann. Selman, koumsi pou mwa, mo pa war pou dir mo pou al retous album, bien la, an se moman la. Kekfwa mo fer li dousman, dousman. Pa de sito. Wi, pa de sito. Kekfwa lane prosenn, hopefully, si tou kiksoz i aranze, mo ava enn pli bon moman pou kapav larg enn album, but not this year. Detanzantan, ou pou tann bann ti parol dou, bann ti son lamour, atraver bann ti single. Me album, pa sa lane, petet lane prosenn, Tania dir, selman. Gard pasians, nou kone nou Seselwa, nou kontan pasiante kantite, nou ena pasians, alor, ler li large, lamem, li kapav ena ta kiksoz, ler li large, plis epis, ki bann singles ki pe sorti la, Tania. Wi, definitivman. E bon pe single, mo war inn sorti dan dernie ler la. So, zot inn tande lor radio, ena de gospel, ena sa bann kolaborasion, apre ena pa sanse mem lately la. So, enn de kiksoz ki nou E mwa, letan mo ti tann sa de gospel, mo rapel ou, ou rapel mo ti call ou. Enn zour, mo dir, Tania, mo tann de gospel sorti kot ou, back to back, lor FM, e ler mo dir, fodre ou anvoy mwa sa sanson, Tania, akoz fodre mo tande. Li de li mem, li gospel, zame nou tann de gospel avan. E sa de sanson, ti enn dimoun ki, mo krwar, from Maurice mem, enn dimoun ki ti abitie travay an partnership avek mwa pou fer mwa monte pou bann gigs, bann sante, bann dan club and all. Li ti dir mwa pou dir sa, mo krwar de sanson ki zot sante laba, So, li le mo reinterpret sa. So, sa lide par deryer sa de gospel. Son parol, son kiksoz li ti ekri limem, mo krwar, li ti enn kiksoz ki dimoun i pe sante. Inn fasil pou ou, me difisil pou adapte ek sa. E parey mo'nn mansionne boner, mo sey met mwa dan zot soulie mem, wi, dan sa soulie morisien, koumsi mo sey interpret li dan sa fason ki li inn anvoy mwa. Mo pa ne tro fer li kreol, akoz initially sipoze release zis Moris, me apre, parey mo dir, mo mami toultan deryer mwa, dir mwa, akoz ou pa release sa de sanson? Ena dimoun isi ki kontan sa bann kalite sanson. E la, mo ti deside met li lor. Se tou gospel, en? Se tou gospel. Bonpe dimoun i al ver gospel. Wi, enn bonpe. E inn fer enpe letan sa de sanson, mo krwar, forse kapav ena 1 an edmi apepre. So, prezan ki gagn release isi. Isi Sesel, wi. E ler mo ti tann li pou premie fwa, mo dir, akoz mo konn ou lavwa, mo dir, sa Tania. Ler mo ti call ou, sa zour swar, nou ti fer sa konversasion. Apre, mo ti gagn mo de sanson sorti kot Tania lor WhatsApp. Tre, tre zoli sanson. E dayer, de sanson pou met dan ou collection, letan ou santi ou enn tipe down. Sa de sanson gospel ki Tania inn fer sorti, tou seki fo pou lev enn tipe ou moral. Si ou dimoun ki ena boukou negativite osi, zis pou, parey nou dir, lev enn tipe sa negativ, met enpe pozitif dan tou kiksoz ki ou fer toulezour. Napa ankor de text, Tania. Good morning, Tania. Good morning, Carol. Good morning. Good morning. Ler mo pe ekout lavwa Tania, i ti pou fer vreman bien dan sa, dan gospel osi, zisteman. Ou'nn manke sa de gospel, savedir, de gospel ki nou release tou, sa ti kot Tania. I ti pou ede pou fer boukou dimoun repanti avek so lavwa mazik. Inn fer sa mazik, de inn sorti, sa enn gift ki Bondie inn donn li, e Mario ki'nn koze la. Mersi. Apre, ena enn dir bonzour, Kesou ek Kezann. Non, la nou de Kezann la. Kezann. Nou de Kezann. Bonzour, Kesou ek Kezann, sanpion, keep up the good work, Tania. Se bann konpliman ki pe tonbe pou lemoman. Napa ankor ki'nn tonbe, mo fer sir mo pa pe mank personn la bomatin. Nou de Kezann la bomatin, zis pou korize. E Tania, apar ki sante, Tania ena enn louvraz, enn kiksoz ki fer? Wi, definitivman, an se moman, mwa, mo pe juggle ant trwa kiksoz, mo kapav dir. Trwa kiksoz? Wi. Ena travay limem, mo pe travay dan reveni kot Air Seychelles. E deziem, ena sante limem. Apre, trwaziem, mo own enn food van Anse Royale. Mo krwar boukou dimoun inn fini kone. A dir mo Royal Grill. Yes. Limem. Limem. Zot manze bon ladan, vre. Wi, so, trwa kiksoz, mo kapav dir. E sa, li vreman pa fasil. You barely have time pou lekor, me selman, mo pe fer li. Ou dormi, Tania? Ah, enn tigit letan. Enn tigit letan. Zis ase. Konn bizin dormi 8 er-d-tan, en? Wi, well, mo krwar pa si mo gagn sa 8 er-d-tan, me selman kekfwa apre, ek letan, li ava vinn pli fasil pou mwa. Me selman lafer dizour, ena lavi ladan, ena, ou gagn dipin. Wi, selman mo fer li akoz mo kontan. Mo kontan, mo toultan anvi enn kiksoz, parey enn restoran dan lefitir. Selman mo pe start li small. Hopefully, ava vinn Ou koumans koumsa. Wi, ou fer restoran, ou mem ou ki pe sante anmemtan. Li fer tou bien. Li posib. Enn lot text, li dir, "Bonzour Carol, mo bien kontan bann lavwa ki natirel, mo kontan so lavwa enn kantite." Deziem lavwa parey Antoinette Dodin. Sa enn konpliman. Si mo dir ou, ou pankor tann Tania sant bann sanson Whitney Houston, ou pa demande, en? Whitney Houston limem, mo dir ou, parey sa lavwa Whitney Houston limem, li kone li, akoz li deza war mo pe fer sa. Li kone li. Zot dir save the best for last, nou'nn save the best for last, nou pou koz enn kou lor dernie singles ki'nn sorti la, Pa Sanse. E nou'nn gagn enn video clips ki Tania inn amene pou li share avek nou. Pa Sanse limem, li dan Covid sa, en, kou'nn travay lor la. Wi, dan Covid, letan mo ti fek tourne, parey mo dir ou, Elijah, mo'nn travay ek li lor morso ki la. So, enn bon pe son lespri pa deryer sa sanson. Mo kone pou ena boukou dimoun, li kapav retir son travay dan sa sanson ler zot ekoute. Sa bann parol, sa bann tourne dan, wi. So, nou ti fer sa sanson dan studio ansam. Li basically baze lor enn larenn koumsi, parey nou dir, li ant, li dan son group ki ena bann moustinier lotour li. So, li, li pa sanse ek lamour li. Me li pe sey rod sa dimoun, me selman li toultan pa sanse. So, li la, li ena so bodyguard, so bann dimoun ki pran kay ek li, me selman still napa enn. Li pa sanse still. Li pa sanse still. Li santi li pa sanse. Li pa sanse. Wi. So, sa lide deryer sa sanson. Avan nou termine, Tania, mo pa pou demann ou sa kestion parski ou'nn dir mwa pou dir ou pa pe arete dan lamizik, mo ti pe dir ou kote nou pou vwar Tania ankor dan 5 an, 10 an, me selman ou'nn dir ou pa pe arete dan lamizik, definitivman. Savedir restoran? Well, hopefully, mo kapav dir, enn ti restoran, enn ti kiksoz enpe nouvo, mo kapav amene. Akoz mo bann lexperyans, mo ena mas letan, mo ti pe etidie, mo kontan manze, mwa. So, mo esey. Wi, mo reste koumsa. So, mo esey bann nouvo dish, bann nouvo kiksoz. E samem sa mo krwar ki'nn fer mo gagn sa, ki'nn push mwa enpe koumsi pou sey amenn kiksoz diferan dan mo bis ozordi. E hopefully demin a vinn kiksoz pli gran ki sa. Tanya, ki ou kontan manze? Well, mwa dimoun ki kontan noodles. Noodles, yeah. Noodles. Apre, mo kontan seafood. Wi. Se sa ki ou fer ek seafood, en? Wi, wi. Tou, kari, grill. Zot dir fer maser la? Well, pa'nn arive ek mwa. Tanya, mersi pou fer letan pou vini. Ekoute, ena enn text ki tonbe avan nou dir mersi. Li dir, "Oups, sa food van," mo pe dir ou li mem, "sa food van, samem sa ki obor kot pey bann bil PUC, akoz mo tande ki manze li bon, me sa la la." Li mem, li apel Royal Grill, sa burger, mo pe dir ou. Kan yo dir ou, lis ledwa. Letan ou fini, tas mwa tissue selman. Pas enn ti kou laba, Royal Grill, li apel li mem, li obor kot PUC laba la. Pou li sa, pou Tanya. Tanya, dernie mesaz avan nou termine. Ok, mo anvi dir tou dimoun, kontign siport bann artis an zeneral. Nou, zot sipor ki nou bizin la, an sa moman, akoz parey zot war, nou pa pe kapav donn zot okenn show, okenn konser, nou pe sey pasiante, en? Wi, pasiante ek nou. Me selman, mo war pou dir ena diferan fason zot kapav siport bann artis, tel ki vote lor Paradise FM, fer bann like, share zot bann videos. So, zot kapav donn zot sipor dan enn fason. So, kontigne pou tou bann dimoun, pou tou bann artis ki la an zeneral, wi. Savedir la, ou kit mwa la, ou pe al travay la, en? Al travay. Air Seychelles la, bon la. Air Seychelles. Apre, tanto dan Royal Grill. Royal Grill. Sa ti nou topik konversasion, Tanya. Bokou mersi, bon kouraz. Mersi bokou. Dan tou sa ki ou pe anvizaze fer. Mwa, mo leker sante, letan ou'nn dir ou pa pe arete dan lamizik. So, mo kone Tanya pou ankor la apre bonpe letan. Wi, definitivman. Ale, bonn sans. Mersi bokou, Carol. Sesel, biensir, nou pa pou kapav les ou ale san sa enn ki Tanya inn amene pou partaz avek nou. Sa enn dernie ki nou fek sorti. Mo invit ou pou swiv. Pa Sanse.